Assalawma áleykum. Bozataw sanatoriyası óz jumısın basladı. Sizdi hám shańaraq aǵzalarıńızdı Bozataw sanatoriyasında kútip qalamız. Bul jerde barlıq shárt-sharayatlar jaratılıp berilgen. Minekey, Bozatawımızda Bozataw sanatoriya ashılıp, iske tústi. Júdá jaqsı, men ózim házir klienti bolıp kep turman. Qasımdaǵı palatada Tashkentten kelgen miymanlar bar eken, sol jaqtan hám kelip, biziń Bozatawǵa háwes etip atırıptı. Usınday sanatoriya bar eken rayonıńızda, bizler bilmeppiz, dep. Minekey, júdá quwanıshlıman bunday etip biziń iske túskenine, mınanday hámme shárt-sharayatlardıń jaratılǵanına. Azanda zavtragımızdı jedik, júdá jaqsı, hámmesi kewilge uǵras, qonımlı, maǵan qattı unadı. Mine, bılayınsha da adamlar tólemi qanday boladı dep atır, tólemi ózine jarasadı. Júdá jaqsı, men kóp sanatoriyalarda bolıp atırman, biraq men usı Bozatawdaǵıday sanatoriya kórmedim, bunday imkaniyatlardı da kórmedim. Raxmet, zor, Bozataw sanatoriyasına kelip dem alıwıńızǵa mirát etemen.